এবার ঈদে গান হবে কারাগারে। ভাই, এটা একটু ঘুরান তো। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, ador joitor báin ókkol? Onora beggún bála asó né? Alhamdulillah, keén asó báin ókkol? Onora cóñr báin ókkol, añí hoggúa video ni hás gorí báin ókkol. Onora picór video mazé báin ókkol beci support goijjó, alhamdulillah, onora beci cúkuriya. Video beci viral óiye, alhamdulillah, báin ókkol. Ei motoleb bái, abar uggúa bái video ni báin ókkol, Abu Mujahid sáb ókkol de. Mane, Bangladecor mazé báin ókkol raza óiye de, ibar mutallek mane, ibar halat dibo hodir mutallek, aijja news beci important bái, aijja news báin ókkol. Onora video last foijjonto báin ókkol, onora funiba, faille video share goriba. Kiyólla báin ókkol share gorí Bangladecor hukumot hañsé zaban báin buijjó no diya, noiya dibo uthi ibar mutallek. Te aijja video onora beci important video báin ókkol, onora no tani funiba, video like comment gorí nukka saibole video onora share gorí diba. Te báin ókkol, onora zodi video last foijjonto funiso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó ador báiyain? Alhamdulillah, bála así. Te acá gorí onora bála tákiben. Te bout ki hoór hoóde Botol bái hoçé giyé live no goró bái, ruza ek mac live no goijjó bái. Onora to bái video gom laile onora like fura bosór ze guná goijjé Allah saile bái maf gorí dito. Te Allar ebadot ruza ek mac goijjó bái, ruza ek mac live no aiccí. Te tuáñra ze ze durot táko durot bála táikko, onora ekka dua goríba. Te by the way, yián di di bólle bortoman Bangladecor prodhan montri jonab Tarek Rohman, ibá óilde sórastro montri jonab Salauddin sáb, ibá óilde añárar Ataullah sáb. Añár video wa beci gorí share mariben, fottí uggúa báiyor hañsé añár onurod. Añí ei video banaidde añárar jonab Tarek Rohman sábolla de, jonab sórastro montri Salauddin sábolla. Añí ekzon Malaysiar probasi hísabe jonab sórastro montri sábor hañsé añár onurod, one añárar hotá buzón, one Rohingya hotá buzón, one añárar Sitanga hotá buzón, one English ó buzón, one cúddo báca ó buzón. Toi ei manúiccúare Doktor Yunusor thaimor mazé ohétuk honó ekkán hosúri sára, honó ekkán aini, honó ekkán document sára, ei manúiccúa cúdu border fara yián hoiyére ei manúiccúare gereftar goijjé. Na uggúa ostro faiyé, na uggúa pistol faiyé, na kissú faiyé, kissú no. Toi jonab sórastro montri sáb, añára ekzon musolman hísabe, ar uggúa musolman bái zodi hoctho fare óile, duk fare óile, e manúiccúare añárattú hámaká sohojogita gora foribó, ze zeddúr fare eddúr, ze zeéngori fare eddúr. Toi one sórastro montri óiyon, dilottú beci cúkuriya. Ar jonab Tarek sáb, prodhan montri, beci cúkuriya. Ó nizeo ekzon probasi asé, nizor dec félai arekzonor decor mazé asé. Ó nizeo zane de nizor deccán goríb na ador lage de. Toi todrúp añár bái ókkol, yián di foto di dilo Rohingya bái ókkol, to tuáñra ki ki hálot tán ze, montri sáb tarár uore zagói, onora nizeo zanon, onora nizeo dec félai onottú, Indiyar mazé táa foijjé 16-17 bosór. Onora nizeo proud feel goijjón de ki, nizor dec félaiyére maincór decor mazé tákile nizor foran horim lage de. Te añár mozolum Rohingya báiyainne na uggúa kura fali farer, na uggúa goru fali farer, na ekkán berai farer, na ekkán gom zinis hái farer. Terfalor mazé tákite tákite fiçor mazé taráttu sát forol, ancto forol ói goóñsi uiththé de. Honó uggúa elóm cíkka no far, honó ekkán mani kissú gorí no farer, honó ekkán kissú hái no farer. Toi one sórastro montri óiyon, onolla beci beci dua. Toi e manúiccúare bina hosúri sára, honó ekkán dus sára e manúiccúare aijja gola raikké de, hoek bosór ói zargói. Toi one Tarek sábore buzáiyére, zeén gorí faron eén gorí, e manúiccúare onora toratori ekkána gorí eri diyo. Manúiccúa nizor koumolla buli, nizor decor maincólla buli, fura fitibir mazé uggúa maincór nam asé, íbar nam óilde Nelson Mandela. Nizor zatolla buli sorbocco beggún hárai di félai dibo óilde Nelson Mandela. Ibá óilde Rohingyar uggúa Nelson Mandela ibá, jonab Ataullah sáb. Ór uggúa bahini asé, onora zanon. ARSA prodhan hoileo sole ibáre. ARSA Chief of General ibá. Buijjón né? Toi onora faille añár e báibaré hámaká eri diban buli onor hañsé añár binoto onurud táibo. Onor hañsé ekkán beci beci request, one Tarek sábore buzáiyere, zeén gorí faron eén gorí, e manúiccúare eri diyere, taráre ostro di faron, training di faron, Zatiyo Songot zaiyóre buzait faron, zeçé za fore héçe zaiyóre, añár báinunore nizor decánor mazé zai fare fán gorí, onora nuwa sorkar, BNP sorkare, onora kucíc goríban. Jonab Tarek Rohmane hoiyé, ítara añárar decór musolman, to añára musolman hísabe añárattú ítarare zaga diya foribó. Zetókkal tarár decór mazé cánti no ó, etókkal añára kucíc gorí zaiyum, etókkal tarare añárar decór mazé raikkúm. Cúkuriya onore, beci beci cúkuriya. Onolla yaki dua gorér fura 40 lak Ruáingga maincé, onor bafolla, onor maalla, onolla dua goríbo. Toi bicéc gorí ekkán onuród cúdu, fura pitibir mazé zeduggún mane e mozolum koum asé, edún mozolum koum beggúne onolla dua goríbo. Zodi ei manúiccúare eri dile, jonab Tarek Rohman sábore, onor sórastro-montri Salauddin sábore, onoró onuród, ei manúiccúare Ataullah sábore eri diyére, tarare ekkána gorí songotón doro gorí di, one ostro di faron, training di faron, Bormar mazé di feçai, Bormar tarár deccán tarare loi don. Tará aijja ono tarár beçi fuaindóre hábaibolla goródde no. Tarár bátor odikar, tarár táibar odikar, tarár zaga zominor odikar, tarár ki hoó de nizor nagorikottor odikarolla buli, tarár nizor odikarolla buli, nizor odikar loibolla buli, aziya foror añci añci zura foredde taráttu. Tará noóile Ruáingga manúic óde ítara hono aijja hono eto nirkisto manúic no. Ebbe kissú no táke en hoilé taráttu bosórot dargúa gun óile kúrat táke. Jonab Salauddin sáb, one nize zanon, one nize buzon, one nize zanon tarár ki foristiti asíl de yián. Karon bairor decór Dhakar ikkar maincé hom buzile one añártu ar beci zanon de ere bútore. Te one ekkána gorí kucíc goríban, onore beci beci gorí onuród gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goijjón Allah ekkána gorí báiyain, video fottík báiye share maijjón. Añí Robbe Zul Jalalor kosom háiyore hoidde, zibar kobzar mazé niki hát o asman, bila amud, bidun sutun, honókkan kúri sára, honíkkar cárakotdari sára, zibáye niki tíya gorai raikké, Allah Jalla Jalaluhu íbar zator kosom háiyore hoidde. Onora zodi aró 20 ba 50 cúa zodi tonzim zodi organize milaiyó de óile yó to Arkan Rohingya Salvation Armyr nuksan gorí no faribá. Kiyólla? Añí onorare asan torika cíkai di. Ótolla no faribá de. Onorare zibá niki foida goijjé Khalik, íba yó Allah subhanahu wa taala. Añárare zibá Khalik foida goijjé, íba yó Allah subhanahu wa taala. Onora añárare zerar átor mazé zaiyóre terrorist or sofor mazé dhalibálla zaiyóre kucíc gorór, ítarar Khalik ó Allah subhanahu wa taala. Toi bekkúnor Khalik Allah subhanahu wa taala óiye de óile, íbare ze bírai faijjé, íte kamiyab. Íte ze hárba istemal goríbo, yían óibo de.